कमलपुरनि कुचाइ नालाव रां खगोहनि ताताल कक सिलचाजागै खानांगै langma sachoka rung srungnai khoroksa abahai patimong West Bengal nugmani fia taboke Tripura hastiobo patikha West Bengal tips khogohni rung srungnai no tatal kok silai sikong Swrangchati afro khanangai saksakni langma sachoka rung srungnai aboni agulo Tripura hasni Kamalpurobo khoknichi rang khogohni sikok Swrangchati saksakni langma sachoka remchio rung srungai tongnai Das Kamalpur Bukhasni Surma constituency bising khobjanai Kuchainala Gram Panchayat ni Kuchainala Parabo Opatimong Patikha Roni Das ni Bufani mung Jewel Das Roni Das ni umor bisi chiba bo Kamalpur High Secondary rung nogo rung srungai tongmani lai thangjak tangsulo fungo Roni Das Bufa Jewel Das ni thani khokni chirang sanai parani no Don Singhoni phal nogo mani paina hanai thangmani fiaba afro phalnokni bugra Roni Das no khokni chirang bini rang bakshoni khogohni kokshi jamung sile phalnokni unglogot telangai bini nogot telangai bono butok khlaika te apaman khlai taisa bono kifli rohka hanai koktumao kasaka ajorawo phalnokni bugrani thani samung tangnani hanai phaijai bo bebag no nukha hanai sawai mankha nogo kifli thangma yagulo bahanok kusuno buma phono naikini khlai tongna bagai saka Roni Das te nokni ongkuri phaika Roni Das no ayang uyang naitukna ni jengkha nok nukuni Borok fia naitugui manlia paithago nok ganani snamjak nogo kalaijak nukha Roni Das no Roni Das Thwikha Bithi Sakha teibono logi logi Kamalpur Bimal Singho Memorial Sakamnogo telangka buma phuasong aroni taisa dolai hangkor sakamnogo telang thangka fia bini sakjaya angmabai bono dolai hangkor sakam nokni jibi sakamnogo refer khlai rohojaka tangselo horo jibi sakamnogo langma chokha Roni Das ni abahino kok saka koktoma thumani buskango strangchlo Roni Das ni bufa Jewel Das আগরতলা থেকে মাস্টারে উনি করে গ্রেড উনি তো কালকে যে পরীক্ষা তোমার মনে আসেনি মাস্টাররা বললো যে খবর আমি নিতাম এই খবর মাস্টাররা নেই আমার গার্জেন হিসাবে মাস্টাররা করে সব মাস্টাররা এনে বালা পাওয়া কোনোদিন খারাপ লাগি না কোনোদিন মারতি না কোনোদিন বকতি না আমার Sikla rahi dilen. যদি বকতাম কোনোদিন মারতাম এই ঘটনাটাও আমি জানি না পরে জানো koktoma thumani buskango phalnokni bugrani nogo samung tangna hanai thanai nitaidar saka tangsholo fungo samung tangna hanai thangmani bo phalnokni bugra Don Kumar Sinhani nogo phalnokni bugrani nogo samung tangna hanai thangai nukha phalnokni bugra bono saka bini phalnokni rang bakshoni khokni chi rang Roni Das khoka hanai opatimong kitingai Roni Das no nogo telangai bono butok khlaika tei bono apaman khlai taisa bini nogo bono kifli bo rohka আমার নাম নিতাই দাস আমি কাঠমিস্ত্রির কাজ করি কাঠমিস্ত্রির কাজ করতে তার বাড়িতে গেছি কার বাড়ি? ধন কুমারের বাড়ি যাওয়ার পরে গিয়ে ধন কুমারের সিনা। ধন কুমার সিনা এখানে যাওয়ার পরে দেখি রনি দাস এবং ধন কুমার সিনা বাড়ি থেকে বেরিয়ে আসতেছে তারপরে কিছুক্ষণ পরে আমার সাথে করলো যে রনি 20 টাকা চুরি করছে মার্কেট বাক্স থেকে আমার অনুপস্থিতিতে আমি আসলাম না দোকানে এরা তারপরে কইলো রনির বাজার লইলো তারপরে যেন জিনিস লেসেরা আয় পড়ছে দোকান থেকে তারা বাড়িতে কেন নেওয়া হয়েছিল জানেন? বাড়িতে তো দোকানে গেছিল তো তার বাড়ির থেকে কইছেন বাইরে আইতাছে কইতে পারি না Strangchlo Roni Das ni bufa Jewel Das soi bosthumni bagai Kamalpur thanawa mamla khlaika tei phalnokni bugrano romna bagai krak madra rna bagai sanmung sanka koktoma thunani buskango tabuk nai thayangkha Kamalpur thanani police rok tamo yapri romno